Tunia hi Miss Thadou Hun Festival 2021 a Miss Priscilla vailhunna homecoming queen ahin reception kanei uvin, chulai hin uisa tuitah, Sir Thangchinlal in achoh in, chi tuitah kine ding hi. Hilanga khu agiljap ho jong umin, agiljap naduchat mai thei u hi, ahivangin alim ana ne mai u. Langa khu Puchari ho, Jaum Tata ho. My brother Kungsai Sab is also here. Chulai hi. Aban le, chulai hi. Belni tata hi uisa. Tuhin insung langa program chilha hin ipi bol vam, ipi sei vam. Gave lhau hite, tunia hi CSO jouse, HTC, chule KSO, MYC ho jong abon uva hung u hin. Chulai gollhang, chua gollhang pa hi, parlour a gollhang pa hi jao. Asunga ipi bol am veu hite. Phatthei nabohna jal in Pakai, tuni hin kipana jal a tuna chulai a kakikhop khom diu ahin Pathen, lungset tah in kakikhop khom nau apatna Pakai chang chang geiya, nangma Lhagao Theng in nei umpi uvin, nei panpi uvin tin, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min theng pana kahung tao ahi. Amen. Program, WhatsApp a chu imu soh kei diu tahsan aumin. Ina kasei banga chu, hiche langa inaonu uvin banner lentah a kijih sanga, kicheh tah a ahin kipu hi ahitan na. Hichu hi tun, tunia ikikhop u hi, mi pao a sei ding chun keynote address umlou a le kipa thusei ding ho akambing ti chu. Hia chu insung mite hon, hiche akibol lona. Sei hen lang hiche kichai chai kei le, Priscilla, Miss Priscilla Thadou, 2021. Ama hi phat chomkhat peng katin, akichai teng le aban ban a kisei phat kati e. Tuni hi, kipana ni ahi, chulai kipana ding hi chun. Ibonchauva ikipa diu katahsan. Amasapen in, tunia nao chulai a, hiche 2021, Miss Thadou winner crown ahin lahna chungchanga vailhunna kin inei nauva, hung kalsong jet le vei a sah le lhanga ho, nami chan cheh uvin, hin min phah jou hih jongle, nabonchau chunga, kipah tah a nahung nau chunga, nabonchau uvin kakipana salam kahin bol uvin ahi. Chule, tuni hin program dang tampi aum jeh in veng sunga, kei jong chun program achom beh a kisem chu, lekha ahilou ahile ipi publicity chu kibol ahipon, vailhunna neocha sem ding hijeh chun phone in, phone mangcha in, koi ham chu maingal tah in kakou jingin, maingal tah in nei hung lhahpeh o, tin koi koi ham chu phone in kakou jingin, U Jangmang ahin, President HTC, ama jong phone in kakou jingin, MYC langa ho jong, Phillips Khailal ama jong phone in kakouvin, KSO langa Sasang number chu kahet lou jeh chun ka in neipi chu secretary pa kousei. Chule kanu ja, nute lang ho veng sunga unit langa pate lang hita, nute lang hin jouse chu phatecha in nangin sei thei thei seipeh nang kahin kati. Ahile hiche kikah la hin hiche Vailhun Festival kiti ho hin, hiche committee ho hin Miss Thadou kitepna chu ahin gong uvin hiche va hin, hung kigong in ama jong aphat tamtah ana kivoh, lunglutna tamtah chu ana kivoh haipeh jeh chun tu chunga hi school college kailou khat ahi jeh chun akivoh hai kit thei tapon aga jaovin alunglutna bangin. Hijongle ama dei bangin family langa konin support akibol jou pon. Aga kilha thei pon. Ama chena ho a chu anu ham koi ham khat chun ajui le ding, aboipi le ding ti chu ngai ahi chu ho lang. Hiche ho chu family langin effort kibol jou behseh lou ahi. A final round ni hin jong, anao toh, chukit tah le Simon toh Vasi toh amaho thum in aga boipi u. Chu ahi, anun jong aga jui jou pon. Hijongle, hitabang pachanna le, winner ma chunga jong avel in kipa thu kasei. Jingkah chun ama kahoupi pet chun kapan pet pet a chu tilkhouna thu sei dinga nahung kihou ding ahi. Ka o chu ama chun ahet behseh nailou, kihou behseh lou ahi chu phone a. Hijongle, hijongle, akikimuto phat le kiseito tan te pa kahung kihou ahi. Ama jong hung kipan anite jong Churachandpur Molnom a pen gamla tah pen hung ahi pen anite insung ho, anite, family abon in ahung uvin kakipah in mo chunga. Jeh chun seinom tampi umin, kei hichan chun nga ing kating adang seinom jong tampi umin kagin chai. Kakipah hichan. Hiche hi individual a igel a le neocha khat in amavang themtah seina Moreh pumpi lukhuh khat ichan u tina ahi. Hichu state level a hin aneo pon kipa um lheh jengin tun ama pon in phat chomcha pi. Chihun Festival hi jao dinga jong kakigel lou hin sudden tah a hung um ahin. Audition kha kabol in, ka audition jong chu kakidei behseh hin, alolhin ding jong kakitahsan hin. Ajeh chu contestant hi mi 25 numei kapha uvin, abalam ho hi state level ahilouleh district level a ahin masang ahi jeh uvin. Ahivang ken jong jao a kajao ngal hita le katin, niseh tabang le hin pungkal ni ni kakijil jin na. Aban le anikho tahtah nia jong chu top 10 ho, top 5 ho kalut chun, min agel dan a kalou han sei dan. Kinem tan nate tin ahivanga kinepna khatcha vang kanei naipon na. Ajeh chu chutang bang last minute na khu thil hung kikhel thei hi na. Akah le fix ti ho jong um ji ahilouleh mi vangphatpi a last minute na alak in ahin favor ti jong aum in na. Chuti chun mi hijat lah a kei winner dinga hin lhendoh hi Pathen phattheiboh e tin kakilah in na. Aban le, nangho koma kasei nom chu ahile, hiche, mabana jong kalolhinna dingin taona nei manpeh uvin lang kipa thu nei seipeh in Pathen koma kati nom e, kakipah e. Tia, ikikhop ho hi, ami a sim dinga bomcha hi jong le, agalam alhing e tia kila hi. Hichu HTC jaovin, aban le, Akhat a CSO lamkai jouse ajao hi acha kalam ding e, ti ahin kipa umin. Tua hi tilkhouna phat thusei ahi, HTC, MYC, KSO, KWU and HR, aban le KKR, hiche chungchona chu, hichen ahop lou chan val a, na. Seiphat hi kahin ahin, ana kiging soh kei uvin lang, tua hi amasapen a HTC President. Kakipah in, tuni sopiu, Oibung Stephen in, phone in bol chu, a number jong kahet lou beh. A o jong chu, a o chu kagel, kagel, kagel doh tho ahivanga chu katahsan lou. Kum hiti jen hi phone a hung kihou hon talou, mu jong kimu hon talou. Kahi hon in. Masapen in, keima hina a, keiin kabol ding lom, kahilou le kasei ding lom, kahina ding kagel ho kabol lou jeh in, sopi teni, Stephen teni, Higim teni chunga koma ngaidam kahin thum masa nahi. Amani jong eihet them ding katahsan in. Tunia nao Priscilla na ding. Ei pao a ding. Thingneiching. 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 Na. Ichanu, inaonu vin tunia hitabang mihing kahina a, melhimna, ahilou le Pathen in alim le mel banga eisemna uva kona, ipi ham, lim le mel gong lhingsetna semna pa hi kalhing e, ahilou le alhing e tia anu le apa le aman ahet keu hilou a, mipi hon jong inam sung uva jong hetthei le khendoh thei a, ahilou le melchih thei dinga hitabang crown, ahilou le lukhuh, lal lukhuh kidang na. Hitabang phondohna ahung chan thei pa hi, ama jeh, eiho jeh ahipon, Pathen in alim le mel banga lolhing tah le, hoi tah le, ahilou le, tibukim sena semna pa chu aphondohna ahi ti chu seidoh nom in ahi. Hichun kei in jong kakipapi in, Houkhompi Hill Tribal Council ho hin, chule MYC, KSO, chule Kuki Women Union. Abana ding. Priscilla Thingneiching na. Thingneiching. Mi sung hi vah ding te. Mister More ati. Anu, apa hi kan le ahi, sesa a avet kola, tunia mi tamtah, ahilou le, boltheina chom chom, damtheina chom chom, mi ho sanga jong lolhinna pachanna, inchen lam lam ahilou le, ipi lam hilou le, sa le nao sim lam hilou le, nahin nei hon pa hi, nangni chunga khopi lamkai katina in kipa thu kahin sei ahi. Nangni tabang, minu mipa, hitabang chate sem thei ding le, inchen sem thei ding pa hi, adang jong kisep nalai hen lang, nangnin jong hiche pa hi, Pathen loupinan phongdoh jing hon ti pa hi kasei nom ahi. Chanu Priscilla, navang apha in, mi 20 nati mo kiti chu? 25 lah a, asangpen na, nahi chu, napa nasei ma hile, first kiti chu, a first sunga um talou e, keiho. Keiho khang a chu first sunga um talou chu. Apa ma lou first sei kiti le, kiti mo chat kei, ya cha kit, kiti cha kei, kiti. I kul le nang kihen ngam lou e, nam nan chu. Ei le kasim lai a chu. I class a first division a hung ho chu. Kiti ga le lou le, kijam he chu. Ahin tunin, chanu, nalolhing in, tekha lam a jong, chukit le, najilna jong, Delhi khopi, India dinga chu Delhi val um talou chu. Highest city na, alen pen asangpen tah. Hiche va chu lekha nagasim, nanu le napan, hiva nakoidoh pa chu, tunia, nanu le napan, nahilna ahilou le, naji nei a, mi mo nahi a, cha nanei a, mi nu nahi a, mi tehpi nang hi chan gei dingin nangma hi kigong jong kigong thei nati. Nakigot lou lai le gong jong kigong in lang. Hichun nanu le napa hi, hoilai dinmun jongle nanu le napa chunga kipa thu nasei ding ti pa hi kati nom ahi. Nanu le napa nakipasah le navangphat ding ahi. Chanu tamtah anu le apa lhasetna le lunghanna le lainatna boldoh aum e. Hiche chu vangpha lou e, vangpha jongle sot lou e. Chuti jongle, ama dinga chu vangphatna neokhat mu jongle, anopna khu mang a, lhing lou e. Vangphatna hi achom chom ahi, kivangphat a, nopna umlou. Nom ta, lhing jou lou. Na, lhing ta, ilungdam lou. Pa la sa ti le. Ami su ila ko bo la pha jeng e. Tha ro nang, tha ro nang, tha ro nang. Na, ai jeng na ko he. Tuni ken jong kakipapi e, kipa ka kan he. Ken Pathen in Pathen ko thai kakipa e. Amen. Hatan hoi ding kingaito uvin lang, ti ve. Ajeh chu, tua, Priscilla hi, atheng tah seh a, ipi ti, pe ha, rickshaw toh aga hel di. Ahel talou di chu. Ahel ding chu, a level um kit ta chu. Hichu ahi. Hia chu, hoitui akidon e. Ti hi kasei doh nom in. Aban le tun, thusei dinga MYC President, MYC kiti te. Sports a kinei jeh in, formal tah a kahung kivon tau. Ne, na che, kiphatlamna kahin sei. Gaum tah, Reverend Namhao, Chairman MPF ahin, chule inei teni U Stephen ahin, Kikim ahin, chule Chanlu ahin, HTC President Pu Lamang ahin, chule, KSO lam hen lang, KWU lam hen lang, tuna hung kikhom nu le pa te ho. Hitabang phat loupi hi mi jousen anung adel ahi, chanvo dinga, adeh in nungah gollhang, melhoi kitetna kiti hi, melhoi hi jongle kidao nom a chanvo kila nom ahi. Ahin tunin, Anjoin Pu President HTC U Lamang in thu jouse asei tan, Pathen thu le la lama jong